Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi, un felis siman. Bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna 12 di december. Ami ta Angie Dirks y asina mesora nos ta pasa pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia, awe tuma lugar e inauguracion di e trapi di Rogers Beach. Arte, color y textura adorna e trapi. Tambe, awe den corte a sigui e caso di avestruz di acusado Sievinger y acusado Susebeek. Ademas, mayornan preocupa cu lessen di e comunidad LGBTQ na scolnan basico awor ta haya oido di varios parlamentario. Tambe, kerstboom grandi di luz ta dorna centro di ciudad di San Nicolas. Ademas, Rio Hotel cu un donacion special na Fundacion Sea Bunita, Sea Bo Mes. Y den internacional, China ta introduci 10 medida nobo pa preveni y tin control di Covid 19. Un rato pasá a inaugurá e trapi di Rogers Beach, un proyekto ku a wòrdu aprobá den e presupuesto 2022 di e Tourism Enhancement Fund. Kaminda ta pone enfoke ariba fortalesé e úniko pilar ekonómiko ku ta turismo. Den kuadro di e proyekto di renobashon den e área di Rogers Beach, pa vários simannan diferente artistanan lokal a kolaborá pa traha duro i krea piesa úniko ku yen di kolor i tekstura usando mozaïek. Minister Dangui Oduber i Ronella Cruz di ata ta elaborá ariba e importansia di e proyekto aki. E proyekto aki e por ta un proyekto chikito pero ku un signifikashon hopi grandi pa e área aki pasobra e ta bai bira un atrakshon turístiko hopi grandi kaminda miles di turista lo bin bishitá e área aki spesialmente pa wak e arte i tambe saka potrèt. Gabinete Wever-Croes semper a kere den hasi e invershonnan nesesario pa fungi komo trendsetter. Kinan na Cerro Colorado nos a demostrá esaki kon gobièrnu a bin ta invirtiendo e último tempunan aki i sektor privá a sigui esaki ku e proyekto di Secrets ku ta den plena konstrukshon. Tambe tin un bunita proyekto di boutique hotel tambe ta den konstrukshon. Tin diferente condominium tambe ta bezig ta den e proseso di keda kla. Ke men esaki a wòrdu demostrá ku gobièrnu a fungi komo e katalisator pa stimulá invershon pariba di brùg. Diferente kolega ministernan, Minister Wever mes ta stimulando invershonnan den San Nicolas konhuntamente ku diferente ministernan di gobièrnu di Gabinete Wever-Croes dos. Ke men nos ta kontento ku nos ta ehekutando nos maneho, ehekutando nos vishon i poko poko nos ta realisando tambe E master plan di Cerro Colorado cu ta ta consisti di embeyecimento di tanto Baby Beach y Rogers Beach. Pa Oficina di Turismo, esaki ta parti di inverti den Producto Aruba. Y e Producto Aruba, e base riba cual nos ta inverti, ta basa riba diferente Estudio i dokumentashon ku hopi a partisipá den dje. Pues esakinan ta bin a base di loke mi ta tende Minister di Turismo ta ripití hopi biaha i esei ta netamente lokual ta den dokumentashon asina ki si kiko ta skibí nan tin embeyesé nos produkto klaro pa nos komunidat i nos turistanan pero tambe nos ta papia hopi di krea produkto i atrakshonnan nobo ku ta move na un manera viral hopi rápido riba retnan soshal. E minister ta papia di Instagrammable spot. Instagram ta un di e plataformanan, nos sa ku tin hopi otro, pero esaki ta duna realse na lokual semper ta ta parti di e poder di promoshon di Aruba. No ta solamente nos trabou, no ta solamente boso trabou, pero ta trabou di tur esunnan ku ta bishitá tambe. Pues hopi biaha den pasado nos ta papia di word of mouth di nos bishitantenan. Nan ta bai i nan ta papia di Aruba. Awor aki nos tin atrakshon ku nan ta bai i no solamente papia di dje, pero awor aki nan ta kompartié i nan ta mand'é viral riba retnan soshal. I esei ta e evolushon di e manera di komuniká i mas di e kosnan aki i atrakshonnan nobo nos duna nan, mas nos ta logra ku esei lo traha mihó pa Aruba su promoshon tambe. Awe mainta a kuminsá e siman di defensa di abogadonan di e 12 sospechosonan den e kaso di avestruz. Den sala di korte por a mira diferente abogadonan presente pa skucha. Abogado Kok i tambe abogado Ellis a hiba defensa pa Benny Sievinger i Suze Beek. Abogado Ellis ta elaborá mas ariba e kaso. Prome parti di mainta, awe mainta ta e defensa di señor Sievinger mes ku a wòrdu hibá dor di mi kolega señor David Kok. Y despues di merdia tabata e parti di e amigo di señor Zievinger, señor Suzebeek, cu den cual caso mi mes persona a hiba defensa di esey. Bon wak, den tur dos caso hopi esencial ta ta despues cu bo atende e requistor di Ministerio Publico, hopi hende a nan ta bin conta un storia pero nan ta cont'e completo. Den tur dos caso e bedoeling primordial ta ta pa bo trece bek na e feitenan mané ku nan ta di bèrdat i asina pa bo pone den e perspektiva korekto i asina ei pa pa den e kuadro ei e ora ei tuma un desishon bai robes òf no ku den kual den nos opinion e momento ei nada no a bai robes si bo pone den e perspektiva korekto. E segunda buelta lo ta djaranson i mi ta kere pa nos terminá e ora ei dja bièrnè mainta. Sentencia no ta bay bin pa awo ainda. A wordo palabrá cu na januari nos ta bin bek. Mañan souiso ta e otro e otro abogadonan di e parti e otro sospechosonan. Pero den januari ta bin bek pa e pa hues oficialmente cera e e tratamento di e caso. Anto na e momento ey e tres simannan lo cuminsa core pa un sentencia final. San Nicolas ta yena cu ambiente den fin di siman na unda a tene un evento cu por cierto por a wordo bon asisti pa e comunidad di Aruba. Patrick Averon tin e detayenan. Den fin di siman a tuma lugar un evento na San Nicolas titula Feria di Pasco, na unda Aruba completo por a bishita y presencia e sendemento di e mata di Pasco mas grandi na Aruba. Esaki a sosode den un ambiente hopi familiar y alegre cu musica, cuminda y coy bebe. Presente na e evento aki tata Minister Endy Croes y tambe algun otro minister y parlamentarionan cu a comparti algun palabra tocante anochi exitoso aki. Nos ta na San Nicolas awenochi unda cu a sende e kerstboom gigante, e luz grandinan riba e kerstboom aki wordo sendi awe. Berdaderamente San Nicolas Business Association ta esun cu ta trek e evento aki. Nan a presenta tambe nan directiva nobo, nan presidente nobo y den un ambiente festivo pa fin di aña trece nos hendenan hunto, trece comerciantenan hunto. Nos tin muziek di Oreo den background live akinan awe. Pues mi ta kere all by all un bunita iniciativa, un bunita nochi y ta asina nos ta costuma di celebra nos final di aña. Laga nos refleha, ta bon momento pa nos refleha hunto. Ta tin añanan duro tras di lomba. E reflexion mester ta total riba nos mes, pero riba comunidad en conhunto. Y ojalá nos bisa e aña nobo cu ta bay drenta, e Pascua tambe cu ta acercando, lo trece mas union, lo trece mas amor, lo trece mas bienestar entre nos, entre comunidad chikito aki cu ta Aruba, di San Nicolas te na Playa. Parlamentario Alvin Molina ta menciona cu e tipo di evento aki ta locual San Nicolas ta all about. This is what Aruba is about, you know, this is what San Nicolas is about. Hendenan ta bin hunto, socialisa, gosa di muziek, come, just having family time, quality time cu bo hendenan di pariba. Anto, bo sa di hopi tempo caba nos ta anhela esaki, anto despues di Covid nos no por tuma for granted tampoco con importante esaki ta pa nos. Anto, bra, ya, mi ta kere esaki ta momentonan cu ta pone nos realisa con bendiciona cu nos ta aki na Aruba, anto con, ya, con dushi nos por biba aki na Aruba si nos mes pone esfuerso. Di mes tin hopi mas cu mester bin y por bini, pero manera nos ta bayendo akinan, nos ta bayendo den bon caminda y awe nos tin cu gradici San Nicolas Business Association cu a organisa esaki, e sendimento di e Christmas tree, anto ya tur e cuminda, e ambiente, cu e bebenan, ey tremendo, masha dushi mes. Presidente nobo di San Nicolas Business Association, Errol de Freitas, ta sumamente contento cu e resultado di evento aki. Ora e tabata, bo sa, e tabata algo cu nos tabata tin pensa pa basta tempo ante pandemia stroba nos, eso esey ta stroba bo, esey ta stroba bo. Anto despues di eleccion nos di no, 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 nos ta sigui ke cos ki. Anto bo sa e idea di di nos districto kinanan, nos ta e pueblo cu cu e sanger cayente, nos ta e pueblo di e cultura, di e musica, bo sa, di e cuminda, esaki, esaki ta e districto. Anto awenochi bo ta weitando be na kada but ku nos tin awenochi bo ta ripará e flavor ku tin tur sort di bolo tur sorto di di kos dushi koko orange kiko mas popcorn de las un kos kalko ah kiko mas bo lo ke un anochi asina dushi ku desmemei di tur San Nicolas ku ta hinka aki na awe. Minister Geoffrey Wever tambe ta ta presente na e Feria di Pascu y ta menciona cu e evento aki cada aña ta birando mas grandi y exitoso. Aña pasá nos tabata kinan kaba pará, a pasa un aña kaba i bo ta wak ku kada biaha e evento ta bira mas ta haya mas contenido y mas ambiente. Dus mi kier a felicita San Nicolas Business Association cu e organisacion. Mi kier a desea cada un di boso un feliz anochi pa boso enjoy e momento aki y mi ta wak cu kinanan tin e potencial cu nos ta mira tambe pa e area di San Nicolas. Algun siman pasa nos tawata kinan canando den e cayanan di San Nicolas pa nos identifica e area cu nos kier cuminsa drecha pa trece desaroyo pa pariba di brug, trece contenido pa pariba di brug y ora nos wak e evento di awenochi e ta pas completamente den e vision ey. Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes ta yama danki na tur esnan cu a yuda haci e evento aki un posibilidad, incluyendo e comunidad di Aruba cu a presenta y disfruta di anochi aki. Nos ekonomia ta rekuperando i nos ta sera aña ku un rekuperashon di 97% kompará ku promé ku e pandemia. Nos finansas poko poko ta wòrdu poní na òrdu i asina bo ta mira ku e aña ta sera hopi mihó ku el a kuminsá i ta trese ta duna nos hopi mas speransa i fe ku 2023 ta bai ta un mihó aña. I p'esei ta akinan awenochi ami i mi koleganan Geoffrey Wever, Endy Croes i moeta parlamentario Alvin Molina tambe kinan presente. E ta un honor pa nos ta aki i pa nos mira kon e pueblo ta reakshoná riba e invitashon aki. E ta yena mi ku mas speransa, mas positivismo ku nos aña 2023 ta bai ta un mihó aña. I mi ke gradisí, gradisí kada un di e ciudadanonan di nos pais cu ta haciendo esaki posibel. Gradici San Nicolas Business Association pa ta un organisacion serio y determina den trece desaroyo pariba di brug y akinan na San Nicolas. Y gradici cada un di e comerciantenan di pariba di brug cu ta kere den pariba di brug y cu ta sigui inverti den pariba di brug. Y awe mi a mira tambe personanan cu no ta comerciante, pero ku ta karga un kurason pa yuda otro. I eseinan ta hendenan ku nos tin mester pa kaba di lijm tur kos hunto i trese progreso i bienestar den e pueblo di San Nicolas. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. I ora nos bolbe, mayornan preokupá ku lèsnan di e komunidat di LGBTQ na skolnan a aserká parlamentarionan. Ademas, miembronan di e organisashon opa a haña un splikashon amplio di e kambionan di belasting pa otro aña. Nos ta e bèk ku muchu mas informe. Awenochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Wel ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar Ku Setar, ku Setar. E temporada di mas gusta ta acercando y un biaha mas Telearuba tin un otro campaña pa nos televidentenan. E prijs magico ta e campaña perfecto pa tur esnan cu ta gusta shop. P'e campaña aki, tur siman Telearuba lo post un imagen di un producto. Simplemente rei e prijs ku abo ta kere e produkto ta kosta i haña e oportunidat pa partisipá i gana premionan atraktivo durante Magia di Pasku. Ian is preparing for the shot. And it's a goal. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Televidente danki pa keda ku nos i asina nos ta pasa di bia pa nos siguiente informe. Algun dia atras varios mayornan preocupa pa ku e lesnan ku ta wordo duna den klasnan aki na Aruba encuanto e comunidad di LGBTQ i a trece nan preocupacionnan dilanti den un conferencia di prensa pa vocifera nan opinion. Parlamentario Hendrik Tevreden a duna di conoce awe den e rueda di prensa semanal di partido mep ku e fraccion di partido gel ta para na banda di e mayornan i asina ta splica e motibo. Nos ta pará na banda di e mayornan aki. Mi ta kere bou ningun sirkunstansia ta asina ku e mayornan ku ta preokupá ki tipo di enseñansa nan yunan ta haya na skol tin di nota achteraf despues ku esaki tuma lugá for di nan yunan tin ku skucha ku e lès aki wòrdu duná. Mayornan manera ku a splika kaba ta manda nan yunan pa haya enseñansa, enseñansa riba rekenen, taal, etc. Nos ta kere ku e derecho pa splika kada yu na e momento ku nan ke splik'é over di lokual ta biba den komunidat, e LGBTQ fenomeno, ta na e responsabilidat di kada mayor. I na e pensamentu ei nos tambe ta di akuerdo ku e mayornan i pa e pregunta ku nan a hasi ku nan lo pasa parlamento i puntra opinion di kende ta pará ku nan, awe nos ke kontestá na nan ku nos ta pará huntu ku bosnan i nos tambe ta di pensamentu ku ta responsabilidat di mayor pa disidí ki ora e ta duna edukashon einan na su yu. Awor, nos sa ku Hof a duna un veredikto unda ku a pone na gobièrnu kiko lo bai tuma lugar awor aki. E veredikto di Hof ta bisa ku tin di habri i pasa e lei pa matrimonio di mesun sekso wòrdu legalisá na pais Aruba. Ami den mi opinion, personalmente ta kier kere ku esaki ta un desishon eróneo. Dikon? Pasobra mi no ta di akuerdo ku Hof ta disidí pa henter un pais. E pais akinan ta basá riba normanan, gran parti, gran mayoria, kristian. Esei no ta nifiká ku nos ta un pais ku ta liber di piká. Esei no ta nifiká tampoko ku nos ta un pais ku ta kondená otro lifestylenan, pero esei ta nifiká sí ku nos ta un pais outónomo i nos por disidí pa nos mes ki direkshon nos ta tuma pa kambia nos tradishonnan i kambia nos kultura den nos mes pais. P'esei mi ta kere ku ta obligashon di gobièrnu en partikular pa atendé ku e kaso aki den Kasatsi. Mi ta kere ku e ta kaminda pa kana i mi ta kere e ta duna un espasio tambe pa pueblo por vosiferá su kontento o malkontento ku e ponensia aki di Hof. Ademas, parlamentario Marco Berlis a indica cu despues di e conferencia di prensa di e mayornan, nan a bay haci buskeda pa sa cua ta e scolnan cu ta duna e lesnan aki. Ademas, e parlamentario ta elabora ariba su punto di bista referente esaki. Nos a bin deskubrí e ora ei ku ta na dos skol esaki a wòrdu hasí i ku e personanan ku a permití esaki ta personanan homoseksual. Awor, di mi parti mi no tin absolutamente nada kontra ningun persona homoseksual di e LGBTQ. Mi ta kere ku kada persona adulto por skohe òf un hóben ku ta grandi kaba por skohe su preferensia seksual pasobra ya nan a desaroyá kaba, nan por pensa, nan a madurá kaba, nan por pensa kiko ku nan kier hasi ku nan bida. Esei ta tur nan derecho. Pero ora ku ta bin ku lèsnan ku ta toka nos muchanan, muchanan na skol ku apenas ta creciendo, desaroyando, cu ainda ta den e e mundo eynano, cu nan ta hunga, cu nan no por pensa ainda riba e nivel ey. Anto kier bin cu lesnan cu ta condiciona nan mente, esaki ta algo cu sigur sigur tur mayornan no ta bay acepta y ami tampoco como representante di pueblo no ta bay acepta. Pasobra nos ta bin cu ideologia den scolnan cu no tin nada di ber cu locual ta un educacion sano pa nos muchanan. I mi ta lamentá ku e kosnan ki a sosodé i inklusive nos por a komprondé ku e curriculum ku ta wòrdu usá na e skol aki a wòrdu kumprá eksklusivamente pa e skolnan aki sabiendo ku e material aki ta den dje. Ke men nos por bisa ku e ta un akto intenshonal. pero ku no a informá niun persona, no a informá ningun mayor i kier a laga kisas mustra ku esaki ta ta algu di kasualidat. E no ta algu kasual. Si ta for di kinan, mi ta bisa, nos tin ku protegé nos muchanan, laga mucha ta mucha, laga nos yunan ta protegí, nos mester sabi na tur momento ku mayornan mester sa kiko ta e kontenido di e lèsnan na skol i sigur sigur e ta algu ku nos no por permití zomaar asina ei. Grupo di amigunan preokupá a reuní na Linear Park pa asina mustra nan preokupashonnan pa loke ta búskeda ku ta kontinuá di José Sanchez. Amigo William Perdomo a komentá ku José Sanchez ya tin dos siman pèrdí, komo tambe ta un pashènt di Alzheimer i no tin ningun famia na Aruba. Nan ta pidi komunidat komo tambe gobièrnu pa yuda nan haya José Sanchez. Nos ta un grupo di amigo cu ta buscando José. José no tin famia na Aruba y e situacion ta asina cu nos a forma un grupo di amigo pa pa yuda cu e buskeda. José tin Alzheimer pa un bon tempo caba. E grupo di amigo aki tabata hiba cuminda mainta, merdia y atardi. Nan tin nan a pone un box unda cu e por a habri haya su cuminda y a bin realisa cu for di dia 26 di november e ora nan a pone bin wak pa pone e next cuminda, e cuminda bieu tabatey nan dje nan a a trece preocupacion cu e no ta aparece. For di e dia ey no a haya Jose. Nos a forma e grupo aki di amigonan cu a busca, nos a usa diferente medionan. Polis a yuda pa busca, pero awor aki nos a yega na un punto cu ta practicamente dos siman y nos mester un poco mas ayudo di e comunidad di Aruba y si ta posibel di gobierno y institucion policial tambe. Nos ta invita e pueblo di Aruba pa Please y cualke institucion gubernamental, no gubernamental, esun cu por duna un man. Nos ta comprende cu nos ta den un isla y por ta nos ta limita cu algun cos, pero ya, si cada ken ta aporta algo, bo sa, nos tin amigo cu a pone un drone na na disposicion y asina, por ta nos por ta exitoso den e busqueda di Jose. Resientemente de miembronan di OPA a Aruba a haya oportunidad di haya sa mas informacion for di directora di Departamento di Impuesto tocante algun cambionan cu lo bini na vigor den futuro relaciona cu impuesto y pensioen. Presidente di OPA, Ivo Valdez, ta elabora mas ariba interes di e miembronan. Tin un interes grandi bou di nos miembronan pasobra den e apertura di ceremonia di Minister Arends caminda nan a introduci e Departement Oudere Zaken, Minister di Finanzas a hiba palabra anto el a bisa cu otro aña nan ta bin cu un plan husto y simpel pa belasting, des pa e grandinan. Anto riba dje nos tin hopi pregunta pasobra kico bo ke men cu husto y simpel? Pasobra belasting ta keda un topico interesante bou di nos miembresia pasobra nos miembronan ta cobra dos pension, di pension di trabou y pension di SVB, anto kico gobierno ta haci? E dos pension ey ta bira hunto, ta bay riba un schaal mas halto, anto tur aña nan ta haya un extra aanslag y Si bo ta kobra mi e aanslag ei e mesun aña, no ta problema. Pero bo ta kobra mi tres, kuatro aña despues, nèt un aña promé ku, un aña òf un par di luna promé ku e e kaduká. Anto esei ta duna hopi problema bou di nos miembronan. Pa mi bisa bo bèrdat, ami mes a haña un kobransa resien di di diesshete, diesocho, diesnuebe ku ta suma na 7000 i algu. Anto Nos ta, bo mes sa, entrada fiho nos tin. Tur kos ta subi, awa ta subi, koriente ta subi, gas ta subi, komestibel ta subi, gas, anto nos ta un entrada fiho nos tin. Awor, mi ta bisa, riba dje, AZV tin nos matá. AZV tin prima mas halto ku nos ta pagando. Awor, si bo wak bon, ta bin un oumento di BBO, kaminda ku e AZV ta bira 3%, e BAZV 3% tambe. Awor, nos ta paga esei tambe riba dje. Riba dje nos tin ku paga pa tur e remedinan ku AZV no ta kubri mas. Dus si bo mes por wak un akumulashon di oumento ku nos ta haya riba nos entrada. Anto tin biaha bo ta puntra, ami ta puntra mi mes, Si esaki ta locual nos tin cu paga pa desaroyo di un economia, esey ta e balor ki prijs e hende como como persona tin e ora den wowo di e gobernantenan. Pasobra nos no por keda ta paga, paga, paga. Hera bo ta un dia prome cu bo bay den caha ainda bo ta pagando. Anto esey ta cosnan cu nos gobernantenan mester tene cuenta cune, cu nan tambe ta bira bieu, nan mama, nan tata tambe ta bira bieu. Pero net nan tene hopi mas facil cu nos. CBS den e ultimo censo a saca afo cu 75 por ciento di pensionadonan nan entrada no ta yega pa cubri tur gasto. Awor con e hendenan ta haci? E directora di Departamento di Impuesto Sra. Luen Gomez Pieters ta elabora ariba e topico cu su persona a trece dilanti den e charla cu tabatin na cas di opa. Pa esnan cu ta ricibi un pensioen di biehes solamente no ta paga impuesto, so nan ta cay bou di e suma liber di impuesto. Pero esnan cu tin dos, tres pensioen of esnan cu tin un trabou naast e feit cu nan tin un pensioen caba lo ta paga impuesto. Y tambe teniendo na cuenta cu nos a traha hopi ariba e retrasonan cu nos tabata tin durante añanan. E preocupacion di e pensionadonan ta cu nan ta hañando cobransanan aki tras di otro y cu si apenas nan caba di cera un areglo di pago pa esun, ya nan a haña binti binti tambe derbij of binti binti un tambe derbij. Dus pa nan esey ta un un preocupacion caminda cu nan ta bisa e forsa di e forsa financiero cu nan tin pa cumpli cu impuesto ta hopi menos pasobra ta pensioen so nan ta ricibi, siendo cu di otro banda tin un peso di impuesto mucho mas halto ariba nan pa nan por cumpli. Loke si nos ta menciona of no ta importante pa menciona cu e pensionadonan ta un grupo di contribuyente cu semper y cuando a cumpli si cu impuesto. Si nos wak impuestonan manera impuesto di vehiculo di motor, nos wak nos inkomstenbelasting mes, e pensionadonan ta e promenan cu ta bin paga y bin cumpli cu nan impuesto. Dus e preocupacion cu nan tin ta un preocupacion real y mas bien un preocupacion con nos ta con nos por maneha nos finanzas di tal manera cu nos por cumpli cu tur cos, no? Cumpli cu nan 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 gastonan bo por bisa di tur dia, caminda cu tambe nos ta wak cu prijsnan pa productonan esencial of productonan basico a subi door di inflacion mundialmente. Y tambe awor cu e extra peso di impuesto nan ta debidamente nan ta nan ta nan ta trek aan de bel nos ta bisa na hulandes cu nan ta bisa con nos lo por sigui dilanti cu e entrada cu nos ta ricibi di pensioen. Den e trayecto di reforma fiscal ta tin diferente cambionan, incluso cambionan cu por beneficia nos pensionadonan. Un di e cambionan awor cu ta bayendo of ta na parlamento ta e subida di e suma liber di impuesto caminda cu tur hende, incluso e pensionadonan tambe ta haña un beneficio di dje. Un parti tambe ku a logra bai den e plan ta e separashon di e kobransa di penshun di SVB. Kaminda ku e meneer i e señora si nan tur dos ta risibí un penshun, tur dos ta wòrdu pa bisa kobrá separá sin ku e kobransa òf sin e penshun di e señora por ehèmpel ta wòrdu poní huntu ku e entrada di e meneer. Esei kaba ta duna un alivio i aki rato mi tin un ehèmpel den un kálkulo pa mustra kiko lo ta e benefisio di un kambio asina akinan. Loke si ta pisa y tambe pa ta bon pa menciona prome cu mi yega eynan ta cu e reparatietoeslag pa e pensionadonan tambe lo subi cu 45 florin pa luna ta den e plan di impuesto y tambe nos a comprende cu gobierno tin intencion pa subi e pensioen tambe entrante un di januari 2023. Loke si a keda pendiente ta e peso di azv pasobra un pensionado ta paga volle pond di azv Anto esei sí nos tin ku yega na akuerdonan konhuntamente ku gobièrnu i tambe ku azv si nos hasi un kambio den esei, paso ménos prima sosial ke men ménos entrada tambe pa azv. E televidentenan Loto di Aruba kier a informa cu mayan dje mars, djes tres di december, bo tin e chans di gana 380 mil florin cu Mini Mega y cu solamente dos florin mas bo tin e chans di gana mei miyon Ku Mega Plus. Kumpra bo teket trempan pa asina bo tambe ta den wega. Wak pa e liña ta na awa. Gana ku Loto, e loteria di Aruba. E televidente aki un rato, publico grandi a atende e lectura di Dòkter Umer Johnson ariba e topico di Pan African Heritage, solidaridad y mucho mas. Ademas, misa International Confederation Theotherapy cu un bunita celebracion di Aña di Jesucristo. Mas aki un rato cu tur e informenan aki. Gatverdelot, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó, Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga a haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi. Tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi. Awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Televidente danki pa keda ku nos. Durante fin di siman a tuma luga un evento organisá pa Fundashon Beulah na San Nicolas. Miriel Santiago di e Stichting Beulah a komentá ku tabata un evento ku por a rekoudá fondo no solamente pa e parti edukativo pero komo tambe e parti legal. Ademas, invitado speshal di e evento esta psikoloog Dòkter Umar Johnson for di Philadelphia a bin kompartí ku nos komunidat informashon tokante Pan African Heritage, solidaridat i muchu mas. I asina e ta laborá mas. Tabata tremendo e evento ku Fundashon Beulah a organisá pa Dòkter Umar Johnson pero tambe pa nos fundashon mes pa nos por rekoudá e fondonan nesesario pa nos por brinda E ayudo legal tambe, banda di e ayudo edukativo ku nos ta duna kaba, pa e por duna informashon tokante di Pan-Afrikanismo, kual ta e unifikashon di tur esnan ku ta desendiente di afrikano, pa nan por uni i asina nos por bai dilanti komo un grupo, komo un rasa. Philosophy is Pan-Africanism and the focus of my remark was aimed at the need for global solidarity and unity amongst all African people, whether they be here in Aruba or whether they be in Curacao, Holland, whether they be in Jamaica, Bahamas, the United States, Canada, Europe. I'm going to focus on education. My background is clinical psychology, school psychology, and education. So I'm going to focus on things that parents here in Aruba and throughout the Caribbean need to be aware of as it relates to our children. Everything from the disruptive behavior disorders to the learning disabilities to the behavior problems to the psychiatric medication. Den fin di siman Rio Palace Antillas a organisá un Christmas Dinner pa tur e muchanan di Fundashon Sea Bunita Sea Bo Mes ku Santa Claus, hopi regalo komo tambe e maskota di di Rio Turtuga Kalu a hasi su akto di presensia pa asina tur e muchanan pasa un rato ameno huntu ku nan mayornan. Aldrich Werleman ku e detayenan. E regalo di Pasku di mas bunita i spesial pa Rio Palace Antillas ta e donashon ku e kompania ta hasi tur aña pa Fundashon Sea Bunita Sea Bo Mes, den forma di un Christmas Dinner. E ta algo ku nos a hasi kaba pa mas di kuatro aña, algo ku nos a hasi ku hopi kurason, ku hopi ilushon pa e muchanan i e hóbennan di Sea Bunita Sea Bo Mes. Nos tin un bufèt chikitu pa nan i esaki ta hasi nan ku nan ta nos ta duna nan un un dia mas espeshal pa nan por gosa di un tiki di loke kual Riu Palace pa Aruba por duna nan manera un donashon. Dus nos por ofresé nan un tiki di gosamentu pa nan por haña un tiki di regalo, di enjoy di un tiki di e servisio ku nos por ofresé nan, bebidanan, di e regalo, Santa Claus, tur e kosnan ei. Apart di dushi kuminda, hopi regalo i sigur tur mucha a gosa hopi. Nos tin Santa Claus coming up right now. No ta bai! Santa Claus ta lat! Regalo sigur i ku Santa Claus mihor ainda. E lan sabi duna nan un par di detaye ku nos a hasi tambe nos mes, anto pa e muchanan chikito tambe nos tin un par di regalo, mane auto, Barbie, pa asina pa nan por gosa i hunga di dje tambe. Mi ta bin bisa e nombernan i ora mi menciona e nomber si nan por pasa bin na Santa Claus pa asina nos cuminsa entrega regalo, bo? Rio Palace ta mas ku satisfecho di por organisá un evento asina, i spesialmente pa Fundashon Sea Bunita, Sea bo mes. Servisio ta algo di tur dia ku nos ta ofresé i si ta algo ku mi por hasié tur aña, e lo ta di hopi kariño i hopi amor, ku gusto tambe. Aldrich Werleman, Telenoticia. Recientemente na Paseo Horensia tabatin un evento na unda e misa International Confederation Theotherapy a celebra Aña di Jesucristo, un evento cu a wordo organisa na nivel mundial hunto cu otro misanan di e organisacion. Pastora Sandra Sanchez ta elabora mas ariba e evento aki cu a tuma lugar na Paseo Herencia. Esta noche tenemos el evento del cumpleaños del Señor Jesucristo. Es un evento que realizamos a nivel mundial desde hace 59 años. Se realiza en todos los países del mundo, en los cinco continentes. El propósito del evento es que el Señor Jesucristo nazca en el corazón de cada familia, ya que la Navidad, el motivo de la Navidad precisamente es el nacimiento del Señor Jesucristo, ¿sí? Y que Él también nazca en el corazón de las familias. Navidad significa natividad y natividad significa nacimiento. Que el, que el autor de la Navidad nazca en el corazón de las familias, nazca en cada hogar, nazca en cada persona, para que alumbre la vida de las personas, alumbre sus corazones y este evento es propio para que el autor de la Navidad sea el centro de cada familia. ¿sí? Eh, ¿Qué contiene nuestro evento? Nuestro evento tiene el nacimiento de Jesús, recordando la época de José, de María, el niño Jesús, recordando también eh, en esa época de la Navidad, cómo alumbró el pesebre que estaba oscuro, vacío y frío, y cómo el Señor Jesucristo viene también a nuestro corazón a alumbrar el corazón que esté vacío, oscuro y frío, ¿sí? y que también sea el tiempo de reconciliación de las familias, el tiempo de restauración de las familias, el tiempo de unidad, de perdón de las familias. Ese es el propósito del evento. Lo realizamos simultáneamente. Hoy lo realizamos aquí en Aruba, en este país, y así como lo realizamos en este país, se está realizando en los diferentes países del mundo. alternamente, para que todas las familias disfruten del verdadero sentido de la Navidad, que reciban a Cristo en sus corazones y lo reciban también en sus hogares e inicien la Navidad con el autor de la Navidad dentro de ellos y pueda ser en luz en la vida de cada familia. Y vivimos en un tiempo que precisamente a raíz de la pandemia cambió totalmente la, digámoslo así, la forma de pensar del ser humano, cambió también la forma de actuar y también se surgieron muchos temores, ¿no? Temor a un futuro cercano, incertidumbre frente a toda la situación del mundo, ¿sí? Entonces, a causa de eso se ha generado ansiedad, se ha generado depresión, se ha generado en la vida de la persona inseguridades que han sido sumadas a causa de la pandemia. Entonces, la importancia de encontrarnos con el autor de la Navidad, que el príncipe de paz, que pueda traer esa paz a nuestros corazones y al corazón de las familias y poder también dar esa certidumbre que el mundo, las circunstancias y el entorno no pueden dar. E televidente mas aki un rato den un segmento internacional a confirma caso nobo di colera na Republica Dominicana y tambe den deporte tremendo iniciativa di Kiwanis Club of San Nicolas cu e deporte di footgolf. Nos ta conta bo mas di esaki aki un djis. Kiko bo ta gusta mas di Pasku? Come hamnan di Pasku. Come hamnan di Pasku. Kiko William ta gusta mas di Pasku? Nos por topa otro y cu nos por come hunto. Come hopi cos dushi tambe. Si. Sadie, bo por conta mi un tiki di e Pascu mas dushi cu bo a yega di celebra? Dos aña pasa. Si. Tur di nos tabata hunto for famia. Mami, opa, oma, ami. Tanchi Ompi. Aruba tambe. Aruba ta den e ambiente familiar, union den famia, esei ta hopi great. Kon papa ta selebrá Pasko na kas? Ami ta selebr'é ku mi yiunan tur huntu ta bin nos kome, despues habi regalo. Bo ta kumpra un bon regalo pa opa, no? Sí. Kiko ta? No sa. Bo no sa ainda? No. Opa tin un regalo pa mi? Sí, ora bo bin Pasku na kas bo ta haye bou di kersboom. Kiko ta mensahe pa nos muchanan durante dia di fiesta? E mensahe pa nos muchanan ta pa nan haya hopi regalo y nan celebra Niño Jesus su nacimento y nan por celebra cu nan full nan familia. Kico ke men Pasco? Ya, Cristo a nace, anto nos kier pas riba mundo, pas cu tur hende, pas cu bo famia, rumannan, anto cu ya posibel cu e mundo tambe ta tin un pas, un pas e ora pa tur hende ta feliz. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y durante e conferencia di prensa, Stichting Kids Creation Center hunto cu Ibiza y World Coaches a anuncia un evento nobo pa e muchanan, esta Mini Mundial. Vanessa Cruz di Stichting Kids Creation Center a comenta cu e Mini Mundial lo tuma lugar dje sinku di januari binti bintitres. Ademas, el a agregá ku e muchanan di kuater te ku diesdos aña por partisipá. Asina e ta elaborá mas. Mini Mundial awor aki den e temporada aki na unda ku nos ta selebrá di Mundial nos tin un proyekto pa nos muchanan di Aruba. Un proyekto sigur ku ta primintí di bai bira un proyekto úniko un bes mas pa nos muchanan por disfrutá, disfrutá di nan tempu liber, prinsipalmente stimulá nos muchanan pa hasi deporte. Awe nos ta presenta e proyecto aki oficialmente, informando pueblo di Aruba cu riba nos Facebook page di Scol Amplio Nos Cosecha por haña e link pa registra bo yu cu ta entre kuater pa 12 aña. Inscribi bo yu paso ta bay tin un mini mundial, pues prepara paso e fecha ta bay ta 15 di januari 2023, asina nos muchanan tambe por partisipá na Mini Mundial. E ta bai ta un proyekto ku ta bai tin su momentonan di enkuentro huntu ku mayornan pa asina nos por prepará pa e gran dia di e torneo sosial infantil aki. E ta bai ta, Ibisa ta bai ta enkargá primordialmente ku e parti organisatorio, dus Wanneer juffrouw a bisa, e ta bai inscribí via link, pero tambe boso por inscribí riba schoolsportibisa at gmail dot com. Juffrouw ta bai pone tambe hunto cu juffrouw su link ora cu nan e bai sakele. E categorianan ta lo siguiente, cuatro pa seis aña, shete pa nuebe aña y dies pa 12 aña. Dus bo ta inscribí, anto eynana na e veld e momento ey, e ora nos ta repartí e gruponan. Dus e ta bai ta algo manera juffrouw a splica, super super netjes mes, dus bin Si bo no sa hunga futbòl, no ta nada, esei ta e idea, ku bo no sa hunga futbòl, ku bo ta bai hunga, i ku bo gusta, e ora bo a lo afiliá di biaha na un klup. Dus e ta bai ta algu hopi sosial. Dus nos ta bai invitá tur e mayornan, e maestronan di skol, tur esnan ku ta involukrá i no involukrá direktamente tambe ku futbòl, pa nan asistí serka nos. Den fin di siman a tuma lugar e Island Strength Challenge, un evento organisa pa Paradise Strength Aruba. Un total di 16 atleta a participa na e evento aki, den cual 5 ta hende muhe. Jonathan Wever di Paradise Strength Aruba ta splica mas ariba e gran evento aki. Awe nos ta kinanan na BFN Gym y Paradise Strength Aruba. Nos tin e Island Strength Challenge. Esaki ta un evento di strongman cu m'a organisa conhuntamente cu tur e atletanan cu ta train kinan y atletanan tambe cu ta train den otro gymnan rond di nos isla cu a bin participa awe. Mirando e popularidad di e deporte, si bo ta mira bek algun luna atras cu ta tin Aruba Strongest Man organisa door di Mariniers Kazerne te Savaneta, Bo ta mira ku tòg tin hopi ánimo pa deporte i ora anos di Paradise Strength ta perkurá pa nos kumpra algun equipment pa por hasi esaki i train den nos mes kinanan. I mirando ku nos ta yegando fin di aña i e muchanan a hasi hopi trabou bon di train, nos ta disidí di hasi un evento chikito kinan na nos gym mes unda nos ta train. Nos ta konta ku dieseis atleta total, unda nos tin sinku damas a partisipá den nan propio kategoria. Nos tin shete kabayero a kompetí di bou di shen kilo. I nos tin kuater ku a kompetí riba shen kilo. Esaki a hasi ku e ta un deporte unda ku tur hende por partisipá. No ta importá ki género bo ta òf kuantu bo ta pisa. Semper boso por djis oefen e eventonan ku lo tuma lugá durante e kompetensia i bo por du mei. E nivel di e kompetensia ta uno di, ban pone asina, beginner, pasobra e idea tabata ta pa no hasié demasiado pisá pa despues hende no haña gana di du mei, sino hasiel open unda ku tur hende lo haña e gana i e durf di por pa partisipá. Nos tin vários persona ku awe ta nan promé biaha pa partisipá den e evento aki, un evento di strongman, i nos a kaba di hasi e promé dos eventonan awe i nos ta bai hasi e último dosnan paden. I te awor mi por bisa sigur un éksito rotundo, bon partisipashon di nos atletanan, bon públiko tambe ku ta hasi esaki semper leuk. Aña aki sigur pa nos di Paradise Strength huntu ku Body Fitness Gym ta un aña tremendo, vários evento ku nos mes a organisá. Eventonan unda nos a partisipá i hopi seminario tambe ku mi ta haña hopi importante ku nos organisá. 2023 ta bai ta un aña mas mihó ainda, mihó ainda, komo mi ta pensá di organisá un evento grandi di un kampionato di powerlifting ku na Aruba despues di hopi aña lo bai wòrdu organisá bèk. Nos a hasi eventonan ku tin elementonan di powerlifting, mane nos a hasi un kompetensia grandi di deadlift so, pero awor aki si nos ta bai hasié kompleto ku ta hasi ku tur tres modalidat lo bai wòrdu Usa den e evento aki ku ta squat, bench i deadlift. Nos tin mira den un otro partisipashon internashonal den e NAPF Regional Championships unda den 2019, 2021 i 2022 atletanan lokal a koe medaya den un evento unda bo ta kompetí kontra ful Sentro i Norte Amerika. I obviamente nos tin mas seminario planeá, mas evento planeá den full un rango di tur lokual ta e deportenan di forsa. Nos ta papiando weightlifting, nos ta papiando powerlifting, nos ta papiando strongman i asta atletanan di nos ta kompetí kinanan huntu ku nos crossfit gym di kiden ku ta BFN Crossfit di eventonan di crossfit. Dus aña binti 23 ta bai ta mihó ainda ku binti 22. Recientemente miembronan di Kiwanis Club of San Nicolas a organisa dia dies di december e Footgolf na Aruba Golf Club San Nicolas. Aki e participantenan lo hunga golf pero na estilo di futbol. Presidente Esther Emerencia Gomez y Debra van de Berg di Kiwanis Club ta elabora mas ariba evento aki. Awe nos Fundraising Committee a organisa locual cu ta e Footgolf Tournament aki na Aruba Golf Club akinan den nos districto di San Nicolas. Y manera cu bosonan por a tuma nota, nos tin diferente teams riba e golf course practicando e deporte hibride aki, cu ta un combinacion di locual cu ta voetbal y golf, unda cu bo ta sigui e reglanan di golf, pero bo ta haci uso di bo pia pa scop e bala den e gol. Esaki a wòrdu inspirá dor di e lokual ku ta e ambiente di Kopa Mundial i e entusiasmo i energia ta akinan riba e course. Mi ta sumamente orguyoso di lokual ku ta nos komishon di fundraising, manera nos di Kiwanis Club of San Nicolas ta yam'ele, pasobra nos ta kere ku ora ku bo ta raise funds pa un bon kousa, bo mester tin e ambiente pa asina ei disfrutá di lokual ku bo ta kontribuyendo na dje. Nos tin nuebe teams di kuater hende i nan nos tin nuebe holes i nan ta kinan awor aki ta ku kuater ku bala nan ta schop. Despues di esei nos tin un penalty kick off di bintisinko florin di lokual nan por gana un biahe pa dos pa bai Medellin i nos tin volunteers nos tin miembro nos tin youngsters. Nos ta nos a kolaborá no solamente ku Aruba Golf, pero ku Soccer Institute Aruba, ku ta un fundashon nobo kinan na Aruba ku ta promové e deporte di soccer. Dus pa e penalty nan nos tin keeper, nan mihó keeper, Kelani Donata, ku ta bai ta akinan ku su tata Victor Donata. I nos a haña endorsement di e futbolista Arubiano di AZ ku nos tur konosé, Robin Nelissen, e tambe ta akinan. Ku su team ta soporta e aktividat awe pasobra e ta wak deporte tambe komo algo hopi importante pa e komunidat pa nan por desaroyá. I nos di Kiwanis, manera tur hende sa, nos meta i nos enfoke ta e muchanan di Aruba. I den un segmento internashonal un hoben di Virginia ta den korte pa motibu ku el a asesiná kuater miembro di su famia, komo tambe su eks pareha ta será i a testifiká ku el a enkurashá e hoben pa kometé e krimen aki. Ademas, Merka ta inkluí Nicaragua den e lista di paisnan ku ta violá e libertat di religion, huntu ku Cuba i otro paisnan. Miéntras ku China a anunsiá dies medida nobo pa prevení i tin kontrol ariba Covid diesnuebe. I tambe outoridatnan di salú ta konfirmá kasonan nobo di kólera na Santo Domingo i ta atvertí ku tin un riesgo haltu pa propagashon di kólera. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. 18-year-old Rebecca Walker revealing stunning new details about the day her then-boyfriend Gavin Smith shot and killed his family. I do want to say that I was not at his house at this time. I was on video chat with him while this was occurring. Um, but I, t- I did encourage him by telling him to hurry up and do it. Telling jurors she was encouraging him to kill them so they could be together, something their parents had forbidden. Did you see the gun on the camera? Yes. And who had the gun in their hand? Gavin did. Did he also have a knife? Yes. Did Mr. Smith tell you what he was planning on doing with the gun and the knife? He was planning with the gun. He was planning to kill his um, his mom and his stepdad. But however, I can't exactly recall um, what was used with every single victim, but I do know that there was a gun and a knife involved with the victims. Smith's mother, Risa Saunders, his stepfather, Daniel Long, and brothers Gage, who was 12, and Jameson, who was just 3, all shot in the head. The jury shown graphic and disturbing photos from inside the family's home on Cemetery Hill Drive in Elkview. Smith occasionally glanced up at the photos, but showed no emotions as they were on display. Where did it appear that the three-year-old was at the time the shot was fired? It appears that he was under the bed. She said Smith hid in the woods until it was dark and he snuck inside her grandmother's home in Clendenin, where he spent the night. They knew her grandmother was set to go out of town. Nicaragua se convirtió en un país hostil para ejercer la libertad religiosa, según lo denunció el Departamento de Estado de Estados Unidos en un comunicado. En algunos casos, sofocan la libertad de religión o de creencias de las personas para aprovechar las oportunidades con fines políticos. Razón por la que Estados Unidos incluyó a Nicaragua en una lista de naciones que violan sistemáticamente la libertad religiosa, junto a Cuba, China, Rusia, Corea del Norte y otros países. Aunque el gobierno de Nicaragua no se ha referido a esta denuncia, el mandatario Daniel Ortega ha expresado que la Iglesia Católica es una dictadura que ha intentado derrocarlo. Una institución como la Iglesia Católica, utilizando a sus obispos aquí en Nicaragua para dar un golpe de Estado. La socióloga Laura Fuentes atribuye la postura de Ortega contra el clero a la denuncia de la Iglesia Católica sobre la situación política, social y de derechos humanos que vive Nicaragua. Finalmente, pues parte de la labor de iglesias cristianas, iglesia, iglesia católica, se supone que tiene que ver con la denuncia de atrocidades contra los derechos humanos, contra la dignidad, la integridad de las personas. En Nicaragua hay 10 religiosos bajo arresto, entre ellos el obispo Rolando Álvarez, miembro de la Conferencia Episcopal de Nicaragua. Desde Managua, Donaldo Hernández de La Voz de América para Tele Aruba. China anunció 10 medidas para optimizar aún más la prevención y control de la COVID-19 como parte de sus esfuerzos por equilibrar el control de la epidemia con el desarrollo económico y social. Según informó en un comunicado de la Comisión Nacional de Salud de China, el país ya no exigirá resultados negativos en las pruebas de ácido nucleico ni en los códigos sanitarios. Eh, en algunos lugares especiales, como las residencias de ancianos y de asistencia social, instituciones médicas y de atención infantil y escuelas primarias y secundarias. También señaló que agencias clave, grandes empresas y algunos lugares específicos pueden determinar por sí mismos las medidas de la prevención y control. Las 10 medidas también abarcan la optimización de la cuarentena, el acceso de la población a los medicamentos y la vacunación. En una reunión con expertos médicos y de salud pública de alto nivel celebrada en Beijing la semana pasada, la viceprimera ministra china Sun Chunlan declaró que ante la nueva situación y las nuevas tareas de prevención y control de la COVID-19, China dará pequeños pasos para seguir mejorando su política de control del virus y seguir avanzando hacia adelante. Los expertos señalaron que las subvariantes de Omicron que circula actualmente en China causan enfermedades menos graves, pero su fuerte transmisibilidad sigue amenazando a las personas mayores de 65 años y con problemas de salud subyacentes. Los dos nuevos casos de cólera mantienen preocupados a residentes en la ribera del río La Isabela en el sector La Sursa por la posibilidad de que puedan producirse contagios ante la falta de un sistema de suministro de agua potable, indispensable para mantener la higiene personal. Que desde la confirmación de los casos puso en ejecución un protocolo para detectar y prevenir nuevos contagios. Y se ha eh, indagado, se han entrevistado alrededor de unas 800 personas, se han tomado muestras. Y se están tomando la medida de rigor, se está orientando a la población. Pero nosotros necesitamos que eso sea más frecuente, porque no solamente cuando esté el brote, sino tenemos que prevenir el brote. Por la amplia dispersión de la epidemia del cólera en Haití, agravada por la crisis humanitaria que enfrenta el vecino país, así como el flujo migratorio constante hacia República Dominicana, la Organización Panamericana de la Salud advirtió este miércoles que el riesgo en la isla La Española se evalúa como muy alto. Hasta el momento, el Ministerio de Salud ha confirmado cuatro casos de cólera en el país. Además, las autoridades sanitarias han recomendado a la población a mantener el lavado continuo de las manos y clorificar el agua de uso diario. Para Telenoticia, Vita Fabiola Ángeles Hernández. Televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi y nos a sigui mesora pa Magia di Pasco cu awe ta bibo for di Something Different. Tambe nos kier acorda bo cu mañan Copa Mundial 2022 ta sigui aki mes na e canal di Mundial 2022 na Qatar. Pasa un feliz anochi, te mañan.